4 zł za godzinę parkowania w pierwszej strefie i 2 zł za godzinę w strefie drugiej zakłada projekt uchwały Rady Miasta Wałbrzycha. 2 razy droższe mają być abonamenty dla mieszkańców. W czwartek radni zdecydują o podwyżce cen w strefie płatnego parkowania w mieście. Parkowanie będzie droższe o 1 złotówkę za godzinę w strefach pierwszej i drugiej. 2 razy podrożeć ma abonament dla mieszkańców. W czwartek miejscy radni będą głosować, ale podwyżka wydaje się już przesądzona. Parkingi płatne będą od poniedziałku do piątku w godzinach od 7 do 17, a w weekendy będą bezpłatne. W pierwszej strefie 4 zł za każdą godzinę, w drugiej 2 zł. W strefach płatnego parkowania obowiązywać będą abonamenty. Abonament M dla mieszkańców będzie droższy 2 razy. Zamiast 50 zł zapłacimy 100 zł za 12 miesięcy. Drugi samochód to kwota 250 zł. Będzie również abonament O na okaziciela. Ten ma wynosić 330 zł za miesiąc lub 800 zł za kwartał w pierwszej strefie parkowania, a w drugiej 200 zł za miesiąc i odpowiednio 500 zł za kwartał. W strefie drugiej płatnego parkowania na ulicy Sokołowskiego 60 zł za miesiąc i 130 zł za kwartał. Za postój nie będą płacić właściciele samochodów elektrycznych, samochody służb komunalnych podczas wykonywania prac, oznakowane pojazdy hospicjum i niepełnosprawni z ważną kartą osoby niepełnosprawnej.